Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 26 tarík, 2 mac, 2021, cúkkurbar. Añí onor bái Mestar Abul Hosen, onolla aziya noya sobok loi házir ói giyé. Lesson number 38, sobok lombor 38, 30 story ziya. Jesón five word. Je loiyóre fañssán hotá loi házir, incállah onora beggúne de asé. Rohingya de English ot keéngorí foré ar maáni ki saiyum ze. Foila number 1 ot mazé jacket, jacket, J A C, J A C, jack, K E T, ket, jacket. Jacket hoóde añára zibá gorom bazu gat diyó, añára íbaré ki hoó? Jacket hoó, jacket hoó, añára íbaré jacket hoó, buijjó né? Yárfore jackal, jackal, J A C, jack, K A L, kal, jackal, jackal hoóde cíyal, jackal hoóde cíyal. Jeep, jeep, J E E P, jeep, J E E P, jeep. Jeep hoóde jeep gari, jeep gari añárar decór mazé zendilla gura gura hoóde jeep gari asé, e gari na. Jug, jug, J U G, jug, J U G, jug. Jug hoóde añára faní hái de, añárar hotár mazé jog hoó de ibáre. Juice, juice, J U I C E, juice, J U I C E, juice. Juice hoóde corbot. Añára zibá amor corbot, yá honó gula galar corbot zibá asé, íbaré ki hoó? English or mazé juice buli hoó. Te abar saiyum ze jacket, jackal, jeep, jug, juice. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya sobok eddúr, ar zone de asé 38 lombor sobok ore lekí gorí dibo buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.